Los escorpiones prefieren suicidarse antes de que se los coma otro animal. Los escorpiones son los animales terrestres más antiguos que se conocen. Su mecanismo de defensa más efectivo se activa al verse atacados. En ese momento dispersan veneno por medio de su aguijón. Es por eso que un alacrán que normalmente camina con la cola hacia abajo, apenas presiente el peligro la levanta para defenderse. Si se encuentran en extrema alerta por la presencia del enemigo, lanzará la cola en todas las direcciones tratando de alcanzarlo a ciegas, ya que no puede verlo y tan solo percibe las vibraciones. Por esta razón, se cree que los escorpiones se suicidan en momentos de peligro picándose con su propio aguijón. Sígueme y te veo mañana con otro dato curioso.